Amangba purtem ajak dang Tsüngrem temeim salem abener. Koinangka pa külemtsü asoshi ajemalua mena lir, aser tesem balala nung lir, nenok ajak Tsüngrem nungi temoatsü angutsü asoshi asenoki sarasadema amentsü ayongzüker. Oda tensa majungba ajanga asenok yamai pei pei jaka nungdang külemtsüsa akümer. Ajisaka asenoki Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi, iba ajanga asenoki yimya balaka experience aser ta angateti, aser asenok tamang Tsüngrem nungi mepilai asenoki pa külemba nung shilem tajung agitsü ni maneni ayongzüker. Tsüngremi moajang. Asenok den sarasademer. Teyanglur Tsüngrem, na ajak tulusang, ajak takoksang Tsüngrem lir. Onoki na tushir aser na külemer. Kibuba, nai onok anüker, nai moatsür, aser Kibuba nai lenaniba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Wara tamajung liaka nai kümzükba asoshi nenem tenüngsang agütsür. Kibuba, onok tashi mait aika lir. Onok aibelenbatem aika lir. Kibuba nai ozü temenentem shidokjang. Aser Kibuba ne tsüngdangi anasai arudakjangma. Aser onoki na külemdang, Kibuba tapensaba nung külemtettsü asoshi nai yariangma. Kibuba, tang onoki na külemdang, ne o ka angazükdang, Kibuba nai onok moajang, aser nai amshiang, aser jembiang ta Yisu tenüng nung bendanga yuja sarasademer, ne mulungdang sang. Amen. Tanü ni asenok den jembinüba onükji teimla akangshiba indang jembiner. Taoba hopta asen san nükertem rongnungi kari tanela sübutsü akangshiba indang jembiba asenoki angazükogo, kanga dang temoatsü nguogo. Iba nungji tensema teimla akangshiba iba indang ni asenok den lai tukong kar agiteta, iba nungi tayongzükba kar agütsüner. Ajak temoatsü angutsü asoshi sarasadema amentsü ni maneni ayongzüker. Lai kar yamai azünger. Mezüng Peter tapu 1 tukong 3 nungi 9. Mezüng Peter tapu 1 tukong 3 nungi 9. Asen Kibuba Yisu Khrista Tebu Tsüngrem sangang. Tatem anogo nungji jungkai adoktsü renemba tekümtet asoshi, nenok shir Tsüngrem ain agi tamang ajanga nüka lir, nenok atema kotak nung rizüngba, mesamatetba, temerük aser rema mutetba senmang angutsü asoshi, pai pei yimli bilem tulu amado, tasü nungi Yisu Khrista shia arudaktsüba agi, taküm teimla asoshi asenok tanaben sütsü. Sama aotsü saka koba hon mi agi atidanger, ibala hon dang nungi sentiba koba nenok tamang lir, iba tamang atidangba Yisu Khrista jungkai adokdang, tenüngsang aser sentsüwangshi aser tetushi ngutettsü, aji asoshi tenüngdaktsü yari, tang kenbi ka tatidang tapu aika nung shisa amsa aka, nenoki nenok tekümtet nung kanga pelar. Nenoki pa mangu, aji saka nenoki pa meimer. Nenoki tang pa munguya, amanga mejembitetba tepela agi, aser sentsüwangshi agi sünga nenoki pelar. Nenok tamang tatembang oda nenok tanela tekümtet nenoki ngua lir. Tsüngrem moajanga, asenok ajak moajang. Yangi iba shidi ya, amangba purtem, prokshia aliba purtem, talisa Yihuda nunger tamangertem, timtema Aser shikangshi balala ajurua, aser tamang tendangba mapang ka nung. Aser karbo oda, pei tamangba toktsütsüsa tia jenjang ka nung, rishikangshia ajuruba, iba tensa ka nung, tayongzükba shiti ka züluba liasü. Aser iba shiti ya, tanü asenok asoshia tapet ta amanga sarasadema ni olen kar ajanga tayongzükba agütsüner. Timla akangshiba. Koda masüba jenjang. Koda masüba jenjang nung liaka takok anguba asenok kari ajangshir liasü. Mesüra shirang tulu alima tsütsü nungibo mokoktettsü. Mesüra bang kar asoshibo clinically dead ta declare asüba. Ajisaka shia aruba, mesüra bang taneptsü tulu anguba. Ibaji kari ajangshir liasü. Mesüra bang memetetba lenmang, tiarir mali ta asenok taküm nung ajangshiba mapang ka nung, memetetba lenmang ka nungi tiari anguba. Asenoki bushiba nung mokoktet. Ajisaka odang yimla alidang, koda masüba mapang ka nungjia memetetba ka nungi tiari lenmang anguba kari ajangshia lir. Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Iba dangji timla mesamai akangshia ataba tatishitsü asenoki angur. Mark tapu 7 tukong 24 nunga lai nung example tajung ka asenoki angutsü. Syrophoenician woman. Syrophoenica tetsürla, amitsürla, jala, shiba temenen tanela agi kangshia liasü. Iba jala asoshi tetsü Yisu dangi aru. Apu daka ozü jala anepjang ta mepishi. Ajisaka Yisui tatsü agi dang otsüji, Yihuda nunger asoshi dang mezüngbuba asütsü ta ashidang, iba tetsürla ya bendangtsür ka liasü asünungji, lai ashi, oda azü ya pei kibur chiyungba langpang nungi tokshibabo chiteter nung koda ta langzüba tamang timla ka asenoki ladak nungi lesson tajung ka angur. Ibaji ngua Yisui tetsürla dangji, ne tamang agi ner jala anepogo ta ashiba asenoki lai nungji tejangja shia angutsü. Tamang agi Yisu Khrista dak taneptsü lir ta yimla, aser lar jala asoshi lai yimla aoba ngutetba, kangzükba angutsü. Kar asoshibo sarasademer saka melangzür, melangzür, Kibuba ya aginer, ya moajang ta sarasademer saka oda koda kechi nung yang iba teyariji manguteter ama, timla makaba mapang ka nung sarasadema, sarasadema, Tsüngremi moatsüba aikati ajangshir alitsü. Anungji iba timlabaji asenok tamanger dak alitsü nüngdaker. Aser iba timlabaji mesamadaktsü nungdang asenok tajangzük tekümtet tepelaji angutsü ta tamangertem asoshi lir. Yangi ken kaket nung, ken number 126, mitsa taitsüma ta asüba ken to. Iba otsü nungi asenoki ken shisadang. Major Whittle pa YMCA conference ka nung, sepaitem ayongzükba mapang ka nung, pai otsü ka ashi. Iba otsüji yamai lir. General, sepai tanishir General French ta ser nisung ka, pa telokji tsükchir den raratsü, wagi renema moabu ka nung ata alidang, Meimlaba mapang ka nung aoksadang tsükchirtem adok. Aser parnok meketbang. Aser iba French yagi reprangdang nung parnok timla maka aküm. Kechiyong tsükchirtemi ajak meketdanger liasü. Parnok tashi aser item tsükchir tashi indang bilemdangdang, shisadangdang pai pa dak timla maliasü. Aser pa nüburtem, pa sepai teloktem dakja joko timla maka aküm. Anungji pai ayimoktsü, nenok raraba sübutsütemji surrender sang. Item tsükchir madak surrender südi. Kechiyong asenoki mokoktettsü ta ayimoktsü. Anungji par sepaitem to atendena aliba mapang nung aji ashiji to joko pei pei teka nung aliba raraba sübutsütemji joko surrender asoshi renema alidang, tuagi tenem nungjagi Nisan ka ayiptsü Major Sharon ta sür ka ayimden alua ta sür. Aser pai sangoktsübaji ya lir. Nenoki tsükchirtem madang, nenok sübutsü raraba hatirtemji bendanga takütsü, nenok mitsa taitsü ta ayimoktsü. Ayimdena dang alu. Asenoki akoktsü, anungji nenoki tsükchirtem madak, iba raraba sübutsütemji, raraba nokonetemji bendanga takütsü. Iba ola angashia, item sepai telok ajakji teimla ka angu. Kechiyong Major Sharon arur, aser pa telok arur, tiarir arur ta parnoki bilem. Aser iba nung yimla dang parnoki pei raraba sübutsüji amit aser raraba. Aser iba nung takok anguba otsüji asenoki angur. Mitsa taitsüma, o purtem, Nisan reprangang, anüng nung yimsür, tang tasemer arudagi, takok ana dang, tasemer arudagi. Iba jagi ashir, iba tasemer jagi ashir, nenok mitsaji taitsü. Nüklaji tesamadaktsü. Asenoki akoktsü ta bilemba do, asenoki akoktsü ta amangba do, timla tesamadaktsü ta ayimoktsüba lir. Tamangertem asoshi, tanü ama tensa tia tamajung ka nung, tamang rara nung noktakdang, asenok nükla ka lir, aji asen Kibuba Yisu Khrista. Paji asen mitsa. Pai asenok nem takok agütsütsü tabo asenoki amanger. Saka asenoki iba takokji tsükchirtem ngur külen asenoki surrender süra tokrabang koda takoksa asütsü. Atianutem, Kibuba Yisu Khrista dak amanga imla mitsa maitsü asenok taküm jajatsübaji kanga tongtibang lir. Yisu Khristaji asen mitsa. Iba nükla nungji asenok takok angutsü yimla dang asenok aotsübaji iba otsü nungjagi angater. Akangshiba, amitshiba, tashi midi lirbang asenok akangshia amdakti, aser nokdakti ta asüba otsü nungjagi tangazüktsü lesson ka angur. Sürabang, koda asenoki timlaji akangshitsü? Iba timla akangshiba nung koda asenoki shilem agitsü? Tongtibang asem lir. Aser mezüngbuba nung Tsüngremi ajak akoker. Aser Tsüngrem ket nung takokbaji lir ta amangtetba. Asenok asoshi Tsüngrem lir. Tsüngremji ajak takoksang, ajak yanglusang ta amangtetba. Pai asenok reprangdar, aser pai nükdar ta amangtetba. Aser iba tamang nungji asen nükla. Nia iba takoker rongnungji atentsü. Nia iba temoatsüji, iba tekümtetji angutsü, Khristantem asoshi tekümtet, salvation. ya kanga tongtibang lir. Tanü alima, iba lima yabo ken asoshidang, saka teti asoshi mesamaba tepela tekümtetbaji asenoki yimlar nungkoda amanger saka ibaji angutsü meimlara koda tesasatsü taküm ka asütsü. Ibri tapu 11 tukong 1 nung yamai shia lir. Tang teimla ayubatemji chichiakar. Na, teimla ta asübaji nia angutsü ta, ibaji ni asoshi renemja lir ta yimlaba dangji ajar. Aser manguba osettemji atangji lir ta metetbaji tamang lir. Asenoki mangu saka lir ta metetba. Tsüngremji asenoki mangu saka lir ta asenoki metetba. Iba dangji tamang ta ajar. Anungji asenoki iba Tsüngrem dak amanga asen taküm Khristan lenmang nung jajadang, takok angutsü asoshi yimla jajatsübaji kanga dang tongtibang lir. Aser iba teimla akangshiba nung tamang Tsüngrem dak amangbaji kanga dang tongtibang asütsü. Tanü iba COVID-19 pandemic yagi asenok tamangertem Tsüngrem dak amangba nungi pila aodaktsütsü asoshi tetendangba aika angur. Aser item tetendangbatem jagi asenok tamang azüshidaktsür, azü mesendaktsür, chitiyongtidaktsür, tiyazü jembidaktsür, kuli balala ajanga, excuse balala ajanga asenoki Tsüngrem asoshi inyaktsü atsü ayongdaktsür. Atianutem, na ya ajangshir sü masü. Alima shi azübong, yimya balala ajanga, social media balala ajanga asenoki reprangdang, inyakdang, Tsüngrem asoshi mapa tajung inyaktsübo mejangradaktsür. Alima shi jangratemtsü indang reprangdang, Tsüngrem o lai ka azüngtsü asoshia asenok nem azü mesen tanela ka agüja tendangdang, koda asenoka iba nung tzü ka adokar sü masü. Atianutem, tamang tendangdangji asenok akangshia Tsüngrem ka lir ta iba tamangbaji asenoki mesamadaktsü amangtsübaji kanga dang tongtibang mezüngbuba. Tanabuba ka lir aser ibaji aremzüka ata litetba. Teimla akangshiba nung shilem tanabubaji aremzüka ataba. Taremzük ta asüdangji asenok asoshi, aika asoshi iba ya mapa kanga dang tasak lir. Aseni akiner, aseni yongyar, tangsadang akiner. Iba mapang nung mungutetdang asenok patience loss adoker. Atianu ka dang asenoki mapa ka inyaktsü ashidang, tangsadang asen akinüba mapang nung asenok patience loss adoker, rara osü jembitsü tenzüker. Asen akinüdang, asen nem ibaji memeneptsüdang, asenok taremzük makai küma, o tamajung jembia, aina doka, kioset raksa, kar yiruja, asenok taküm maremzüktetba taküm ka lia lirabang. Shi taküm nunga ibaji kanga dang tesasatsü taküm asütsü. Atianutem, tanela taküm nunga iba ama tetendangba balala ajurudang, mesürabang asenok timtem shi taküm nung timtem balala ajurudang, Yisu Khrista dak yimlabaji munguteti samadaktsürabang. Asen mitsa dak nükla ranglokba do sama aodaktsürabang. Maremzükteter taküm ka akümer. Atianutem, aremzüka ata litsübaji kanga dang tongtibang lir. Isaiah tapu 40 tukong 31 nung. Isaiah tapu 40 tukong 31 nung. Saka Shirnoki Kibuba dang ata alir, parnok tashi tasen angutsü. Mongzütem ama tashi kanga agi atutsü, parnok asemtsü, aser anisüta malitsü. Parnok jajatsü, aser melulatsü. Atianutem, shirnoki Kibuba dang ata alir, tashi tasen angutsü. Mongzü ama parnok yima atutsü. Atianutem, asenoki ata alitettsüba taküm tamanger kaka asütsü, iba lai tekong ajanga ayongzüker. Kibuba dang asenoki mepishia pa dak yimla asenok taküm alitsübaji kanga dang tongtibang, aremzüka atatsübaji kanga dang tongtibang ta ayongzüker. Tasembuba nung, Tsüngrem o nung tera yanga aliba, faith in action. Asenok ajaki teti jembir. Tamangbo amanger. Saka mapa agi inyaktsübaji kanga dang tasak. Aji saka ya tamangertem asoshi tongtibang ka lir. Atianutem, Tsüngrem o nung tera yangba ta tanga olen nungi meyipzükdi sürabang, pai mulungba ama nendak nendaka aliba taküm, jajaba taküm. Ochishia Khristan temeim nung aser merekteta asenok taküm alitsübaji kanga dang tongtibang lir. Ochi atabo metet, saka ibaji tezü külen toktsür asenok taküm ochi mashiba nung amtaka lir. Ya tai atabo metet, saka tai lenmang nungji asenok jajar asü. Mesüra bang, ochi mashiba mapa, ochi mashiba rongsen, yabo tai ta angateter sür nung minyaktetba kar liasü. Tsüngrem o nung tera yangba nung shilem makiteter. Asenok tamanger ka shilemji, Tsüngrem o nung tera yangtsüla, aser iba nung jajatsübaji kanga dang tongtibang. Ibaji agiang asenok teimla akangshidaktsür. Iba nung jajaba agiang asenok teimla asen mitsaji nükla mesamadaktsür. Temenen mapa, aseni südaka aliba temenen mapatem toktsür, aser asenok tali temerükba, temeshiba mapa nung amdaker, ibaji ang teimla akangshiba. Aser ibaji Tsüngrem o nung ajemdaker inyakba mapa ka lir. Tatem nung, Abijemtsü shin tapu 13, tukong 12. Kodang teimla raksar, temulung shirangdaktsür, ta shia angutsü. Asenok kodang teimla samadaktsür, idangji asen mulungjang shirangdaktsür. Saka takinüba atongbaji taküm süngdong, ta shia angutsü ano. Takinüba atongbaji teimlaba agiang tongteter aji. Yimla atateta jajaba agiang tongteter aji. Anungji kechi, mangu tashi, matalok tashi, asenoki iba tamang, teimlaba nung akangshibaji kanga dang tongtibang asütsü. Anungji teimla mesamadaktsü, meraksadaktsü asenok taküm jajatsübaji ayongzüker. Asenoki amangtsüla, aser aremzüka jajatsüla, aser Tsüngrem o nung nendak nendaka shilem agia, taküm agi lia aotsübaji ayongzüker. Teimla mesamaba purtem taküm asütsü ni ayongzüker. Aser ibaji ajanga takoker Khristan taküm ka akümtsü. Aser iba teimla nung akangshiba ajanga asenok teti tepela tekümtetji tamangertem asoshi lir. Tsüngremi tangashirtem ajak moajang.